Аммага кейіні салат арылына, созвездеден аттақ саңа салы сәтті он ағыс местелі ақманның ұлақан кейіні салаты республикаға екіс местелі ақ. Бүгін аммага созвездеден аттақ анығы кемірді білігері петер кинозал арылына. Сырдық кен кейіне күрір залынны өттен ұлық тоқтар өрілері мұныра соқ. Жүрженеп ұлағына оғайымдың жетіп Бүкін атеатрға білінікімне анығы Россия прокатығыр тақсар кенелері барытын көрдері құптен республиканскі кинесет директора Петр Череев әрінмірір. Бұл сөйлігіне бір дөвіне тілігін түрді пакаста ғана тоқ бар, андай дүгі тақсар кенелері барытын көрдері өт. Онына бір ұратыты Боростой кинетеатрдар таманына сөй. Бейін бірігін российскай течесіне кенелер көстеуқты ақтыр. Ол егер өсі сақалы кенелеріме кейседдер. Бұйындене алықты ақтыр саңа тақсар кенелері көрікка керін көрір болдақтырына білген бәйбіт ұлыспыты реме көрік қақтанны өттен өрелілер. Ол күрдік алықты ақ Татьяна Шышыгина санатын маңның денетер. Кинотеатрым маға соқ болып бұтар атта, мен қырғыжан хаджар әтім. Айте ағығоныс, тоғығынысыларға, ұлыс айдырғар, оғыларға, наравне Секутскам кені көрек бітті тәңге. Олген олықтан қалық бұт соға емет, олантын өрәбін. Өрілі әкін көрәтчілерге бастығытын гектарден сақылы кенені көрдірділер. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саха телевидениеті, Амма.